Dongani hami mangiring ngolu nami ale Tuhan. Tarlumobi ma di tingki on di sadari on ale Tuhan, i ma na huulahon hami partangiangan bona taon si Raja Lumban Tobing boru bere Ibebere, bere na adong di Bogor na humaliangmuna ale Tuhan. Mauliate ma ale Tuhan, didongani Ho do hami mulai sian manogot sahat tu botari ale Tuhan. Boi mardalan partangiangan di bagasan las ni roha ale Tuhan. Molo adong angka na hurang lobi sian hami panitia, tongtong ma Ho na mamasumasu, asa anggiat tarjalo ni roha nami saluhutna ale Tuhan di angka hahurangan i. Sai ajari hami tu joloan ni ari on ale Tuhan, asa anggiat lam tu denggan na boi patupa hami di punguan nami on ale Tuhan. Tuhan, on ma punguan nami ale Tuhan, di bona taon taon 2022 on ale Tuhan. Tongtong ma Ho na mangiring manogu hami di pardalanan taon 2025 on ale Tuhan, asa anggiat sahat ro di ujungna di taon 2025 ale Tuhan. Tuhan, di na mulak pe hami sian bagas on ale Tuhan, Ho ma na mangiring manogu hami ale Tuhan, sahat hami tu bagas nami pe marsadasada di bagasan hahipason ale Tuhan. Pasupasu hami saluhutna ale Tuhan, natuatua, naposo, ro di sude angka dakdanak ale Tuhan, tongtong ma Ho na mangiring manoguna di pardalanan ni ngolu nami di taon 2025 on ale Tuhan. Tongtong ma Ho na mangalean roha dame di hami saluhutna, asa anggiat boi hami saluhutna punguan si Raja Lumban Tobing marsiamilan i na marsitungkol-tungkolan di sude angka ulaon nami ale Tuhan, las ni roha nang songon i angka habot ni roha ale Tuhan. Sahat tu Ho ma punguan nami ale Tuhan, ajari hami saluhutna pengurus nang songon i di sude angka seksi-seksi ale Tuhan, asa anggiat boi hupatupa hami na uli na denggan di punguan nami on ale Tuhan. Alani ale Tuhan, di ulaon nami sadari on hupasahat hami ma, on ma pamujion nami di Ho ale Tuhan, i ma di parngoluon nami siganup ari ale Tuhan. Sesa dosa pangalusion nami, asa tama hami mamuji pasangaphon goar na badia ale Tuhan. Jalo ma tangiang nami marhite Anakmu Jesus Kristus, mauliate ma di Ho. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hita sadari on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Jadi sama.